Halo bos, selamat malam bos. Selamat bertemu kembali dengan Jumeri Channel. Bagi yang baru ketemu dengan channel ini, selamat bergabung. Terima kasih telah klik video ini. Ini penting bos, kita belajar yang namanya skema kelistrikan fuel cut atau engine stop, atau bahasa ngapaknya fuel cut wiring diagram. Jadi dalam suatu rangkaian fuel cut ya, terdiri dari beberapa komponen. Yang pertama adalah motor fuel cut, kemudian ada yang namanya relay. Relaynya seperti ini bos, relay 5 kaki. Kemudian ada yang namanya kunci kontak, kemudian ada aki. Kita ke motor fuel cut dulu. Motor fuel cut ini ya, bentuknya adalah di dalam motor itu berbentuk ada suatu roda gigi yang dilengkapi dengan cam head atau piringan. Piringan kuningan ini berhubungan dengan platina, yaitu platina 1, kemudian 2, kemudian 3. Dalam motor ini terdapat 5 terminal atau 5 kaki. Kaki yang ini adalah sebagai trigger atau pemicu atau power. Kemudian yang kaki sebelah kanan atas ini adalah ground atau massa. Kemudian kaki yang di bawah sebelah kanan ini adalah P2 on. Ini ada platinanya. Kemudian yang ini adalah P1 off. Kemudian yang paling kiri bawah ini adalah arus positif langsung dari baterai. Jadi kerja dari rangkaian kelistrikan fuel cut ini dimulai dari arus positif dari baterai ya, menuju ke yang namanya main fuse atau sikring utama yang 30 ampere. Kemudian dia akan masuk ke dalam kunci kontak. Pada saat kunci kontak di-on-kan, maka arus positif ini akan menuju ke fuse sikring 5 ampere. Kalau di mobil ini ke mobil Canter bos ya. Kalau di mobil Canter ini namanya sikring fuel cut. Kalau yang tadi ini di atas disebut sikring fuel cut motor. Oke, kita lanjut. Arus ini menuju ke kaki 86 relay. Karena ini adalah berbentuk kumparan, arus ini menuju ke kaki 85, di mana 85 adalah negatif. Karena 86 positif bertemu dengan 85 adanya kumparan, maka akan terjadi kemagnetan, sehingga akan menarik kaki 30 berhubungan dengan kaki 87, di mana kaki 87 ini adalah P2 on. Platina P2 on ini bersentuhan dengan piringan ini, di mana piringan ini berhubungan ya dengan arus positif baterai, sehingga arus ini akan bergerak menuju dari kaki 87 ke kaki 30
sehingga arus ini akan menghidupkan suatu motor. Karena ini suatu motor, ini ada positif, ini ada negatif, maka motor ini akan bergerak. Pergerakan motor ini adalah 180 derajat. Jadi yang cekungan ini bergerak menuju ke sini. Karena ada pergerakan ini, maka akan mendorong tali seling ini sehingga akan membuka jalur fuel solar sehingga masuk ke dalam mesin dan akan menghidupkan mesin. Setelah kunci kontak kita off kan, ya kita matikan, maka di sini tidak terjadi medan magnet. Kaki yang ini yang tadinya berhubungan dengan 87 ini akan kembali ke kaki 87A karena ini adalah normally off. Sedangkan kaki 87A ini berhubungan dengan platina. Ini kan tadi udah berputar, berarti coklakan ini kan ada di sini. Kaki 87A ini berhubungan dengan arus positif, sehingga arus ini akan menuju ke kaki 87A berhubungan dengan kaki 30 sehingga akan menggerakkan motor ini, pada akhirnya akan menarik kabel seling ini sehingga menutup jalur solar sehingga mesin akan off, mati. Itu proses kerja dari sistem kelistrikan fuel card. Jadi lumayan agak rumit ya teorinya, cuman itu juga sangat penting kalau kita memahami teori ini. Jika kita menemukan suatu kendala dalam permasalahan di sistem kelistrikan fuel card, maka kita akan lebih mudah untuk menemukan solusinya. Oke bos, kira-kira seperti itu ya. Mudah-mudahan bisa dipahami. Jika dirasa ini bermanfaat, silakan like, comment, share, dan subscribe tentunya. Oke, terima kasih. Wassalam. Semangat. Kita ngopi dulu bos. Ngopi malam-malam bos. Oke, bye.